Panyausan para karing kakasal. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Francis Dexter Nunag Pineda, a manuknangan San Pablo, Santa Ana, Pampanga, at Miss Ann Cristar Miranda Tenioso, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng December 28, 2025, a maganap keti Good Shepherd Parish. Mr. Roland Santos Dimalanta at Miss Mary Flor Seran Orsua, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng January 3, 2026, a maganap keti Good Shepherd Parish. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat dang ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul, antimu ring kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Saint William's Choir, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli and Lady Carlos, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Ivan Calma, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Arnold and Dioscora Luge, Dungca family, Luge family, Mayor Diman, Councilor Jude Edward, Cap John Edward Datu, Singh and Mount family, Lourdes and Sunny Pamintuan, Ronald Levy Clarice Tolentino, Caridad Butiu, Zenaida Pagcu, Annalisa and Edsel Villapando, Refercito Pagcu, Verinor Pagcu, Mr. and Mrs. David Guevara, Mr. and Mrs. Alvin Garcia, Romel and Marilu Salvador, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Aurelio and Rowena Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Marie, Julie, and Rose Singyan, Billy, Ruchi, Brian, Boy Singyan, Sweet Avenue Food Services, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. David Guevara, Mr. and Mrs. Alvin Garcia, Romel and Marilu Salvador, Leticia Lennon, kambe da pu ding karelang familia. King 24th wedding anniversary da ri Mark and Mary Ann. Antimurin, keng wedding anniversary di Paul and Lorna Laksamana. Makapasubaling kayaduanan da ri Christopher Velasquez, Mylene and Joseph Pring, Cindy and Anthony Cunan, Kimberly and John Paul Villafuerte, Jeneline Villafuerte. Malagwang kapaldanan da ri Delfin Velasquez Jr., Pedro B. Tiongco Sr., Oscar Tiongco, Lorna Laksamana, Gilbert Romero, Rosie Gopez, Susan Gonzalez, Derek Malit. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda. Para king death anniversary nang Rosalina Navarro. Conchita Medina, king kayang 4 days, 9 days. Ofelia, 9 days. Antimurin king kaladua ra ri Agildo, Estela, Jose, Rafaela, Jericho, Abigail, Christian, Nathaniel, Senen, Lourdes, Loren, Remedios, Jesus, Robert, Alan, Patricio, Melchor, Apolonia, Sofronio, Froilina, Princess, Prince, Chard, William Junior, Jesus, Efren, Joey, Justino, Gloria, at ding sablang kaladua. Mapilan pung paganaka ban maging makabaldugan at solemni ing pamakiagum tamu at pamikasanmetung kaniting kapanyamban. Aktibung makiabe karing dalit ampong pamagkanta at masikan makibat karing pakibatan king misa. Iwasan ing makipagkwentu o gagawang nanumang makadistract karing sisimba at papanatilian tamu pu ing solemning paligid at ambience of prayer. Potang consecration at neng kapupus ning Kordero, nung e tamu pu magsilbing siklaud, manatili tamu pung makatalakad, at neng makinabang tamu pu, isubu taya pung agad ing konsagradung hostia, bayu gumulut king pidudungutan ning ministrung mamie komunyon. Dakal pung salamat. Atyu tana pu ngeni king tauling aldo ning simbang bengi, anting kapagsadyan king Paskung pangabait ning Ginu, anting balayan a manaya king Ginu, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Ing tauling aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, yapin ing dalit kapurian at kapasalamatan nang Zacarias a ausan tamung Benedictus. Pupurian ne ing Dios uling tapat ya king kayang pangaku, tutu ya king kayang amanu. Ing paganakan na niting kapagmasusyan kekatamu ngan, ing wa man ita ngan atin ta ngan panayan, ita ngan atin ta ngan tagimpan king bie. Kalupa na sang Zacarias, e ta masisira lub king pamanaya. Nya papalad ne ing metung a paganaka at panagkat king mamagasa, e matatdang kapanayan king bie. Sadya tala ring kekatang pilubluban at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatamung Dios, ba tamung maging karapat-dapat makisulu king keyang dulang kaniting Eukaristia. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigap ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mamalagwa na kang datang, at e ka paibalam, ban kanita ring manalig king kayapan mu, mipamatulan la king panyatang mu. Ikang Dios a mabibie ampon magari kagum ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang libru Samuel. Kabud mipanatag yang manuknangan i David keng bale na, at ing Ginu pigkaluban na neng kapaynawan karing kasalang na, a makapadurut kaya, ing ari nganang sinabi king propeta Natan, "Lawan mu, makatuknang ku king bale a gewa karing dutung a sedro. Kabang ing kaban ning Dios, makapanuknangan ya king metung a torda." I Natan ngana king ari, "Sulung, at daptan mu ing sablang babalakan mu, pablasang ing Ginu manatili ya keka." Dapot kanita mu ring benging ita, ing amanu ning Ginu miras kang Natan. Munta ka king talasuyu kung i David, at sabian mu kaya, "Anti keni ing sasabian ning Ginu, Ika ing babalak mitalakad para kanaku, metung a pibale-bale a pituknangan ku? Kinua ra ka king pastulan, king pamagpastul mu karing tupa, ban mamuntukan king Israel a balen ku. Minantabe ku keka karing sablang pamaglakad mu. Pinuksa ku la ring kasalang mung sasabat keka. Dinan da kang kabantugan a katumbas ning kabantugan ning pekabantug dili keti king labuad. Pagkalubanan keng metung a lugal ing balen kung Israel. Karin ke patatagan ba yang makasaut karin at e ra liligaligan kapilan man. Ni e ra ne lupigan ding mangarok a tau antimong kanitang minuna. Kanitang tinuldu kung ukum a manibala king balen kung Israel, dinan ku lang kapaynawan karing sabla rang kasalang. Ing Ginu gawa na kang maula. Ing Ginu e ne paburen mapatlud ing dinastia mu. At potang miras ne ing aldo mu, at paynawan na ka, kambe ra ring pipumpunan mu, palto kung metung a palipi mu, metung a pekasuli ning katawan mu, at gawan keng matatag ing kayarian na. Maging metung kung tata kaya, at ya maging metung yang penganak ku. Ing dinastia mu at ing pamagari mu manatiling matatag kapilan man king arapan ku, at ing trono mu manatili yang matatag alang kapupusan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ipamalita ku karing sablang dai ing katapatan mu. Ipasiag kung mitmung katiakan, O alang angga, king lugud mu lelangan me ing banua. Dapot ing katapatan mu maigit a tibe kesa kaniti. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ginawa kaming metung a kasunduan, ikaming adua ning pinili ku. Simpa ku kang David a alipan ku, papanatilian ke kapilan man ing lahi mu, at itatag da kang metung a trono a miral karing sablang dai. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Nganang maus kanaku, Ika ing Ibpa ku, O Dios, Ika ing bunduk a kuta ning kaligtasan ku. Ing lugud ku kaya papanatilian kung alang likat, at ing kasunduan mi mandatila ya. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ngeni pu misindian ya ing kandila ning Adbyento. Talakad tamu pu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias a tata nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu, at gingkas yang propesiya a anti keni. Mipuri ya ing Ginu, ing Dios ning Israel, pablasang dinalo ne at timawa ing balen na, at pepalto ne busal tamu ing metung a masikan a talapagligtas, metung a palipi nang David a yalipa na. Antimo ing pengaku na kanita pang minunang panaun, king kapamilatan da ring banal nang propeta. King ikabus na katamu karing kasalang tamu, king upaya da ring sablang masama kekatamu. King iya ipakit na itang pakalulung mipangaku karing pipumpunan tamu, at ganakan na ing banal a kasunduan na. Sinumpa ya kang Abraham a ibpa tamu, simpa na king iligtas na katamu karing kasalang tamu, ban king alang takut, asuyuan tayang mipnung kabanalan at katuliran king arapan na. Karing sablang aldo ning bie tamu, ika, anak, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan, pablasang magpasimuna ka king arapan ning Ginu, ban isadya me ing dalan para kaya. Ban ting upayang ituru mu king balen na, ing ila miligtas la kapamilatan ning pamamatawad na karing kasalanan da. Uling maragul at mayubu ing pakalulu ning Dios tamu. Dalawan na katamu ning maslag nang aldo, ibat king kamatas-matasan a banua, at sunlag ya karetang mabibie king maralumdum nang anino ning kamatayan, ban ituntun na la ring bitis tamu king dalan ning kapayapan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Tauling aldo ning kekatang pamagsimbang bengi. Ninu reng mekakumpletu pu kekayu? Reng mekasiam a aldo? Aba, dakal la mu rin. Karagul yu yata pamangailangan. Nanu ngan yawaran yu king Ginu? E wari kapaniwalan tamu potang akumpletu taya ing siam a aldo, mekad ing kekatang anyawaran, at itamang akamtan tamu, mibie kekatamu. O, sana pin, ing kekayung pangadi, ing kekayung anyawaran, mipaltutu kekayu. Ing tauling aldo, well, para ya kekatamu ngan, aliwa mu reng mekasiam a aldo, angga mekametung kang aldo, angga mekakapitna ka mung misa. Para kekatamu ya ngan ing papalad nang mayap a balita ning kasiam a aldo. Ing Dios a tutu king kayang amanu, tutu king kayang tapat, king kayang pangaku. E ku balu nung akuentu ku ne kekayu iti, ating metung a ermitanyo, lakad-lakad ya keng gubat. Adalanan no reng malati pa mung tanamang nara. And then, ngana ning ermitanyo, inula na la. Ika, ngana ketang metung a tanaman, ika maging kang kuna na ning hari. Siyempre, matula itang mipangakuanan maging kuna. Ika, ngana ketang metung, maging kang karwahi ning hari. Dala me ing hari, nung nukarin ya bisa munta. Ika naman, ngana ketang katlung tanaman, maging kang trono na ning hari, nung nukarin pakit na ing kayang upaya at lugud. Milabas ing panahun, mengaragul la reng tanaman, at inyang ume da na lang pututan, kuturan, itang mipangakuanan maging kuna, megawa yang sabsaban. Nung nukarin la mamangan deng animalis. Itang mipangakuanan maging karwahi ning hari, megawa yang bangka. Nung nukarin do sasake reng mangalansang asan. Itang mipangakuanan maging trono, megawa yang krus, nung nukarin do papaku deng kriminal. Dening atlu magreklamu la. Bala ku sa, ngara, maging tamung gamitan na kata ning hari. Maging tamung marangal uling hari ing gumamit kekatamu, mipakanyan. Seke na katamu keng bulung kuayan ning ermitanyo nga ita, ngarang misabi-sabi. Misan a aldo, itang mipangakuanan maging kuna na ning hari, mipalabas la rening miasawa, at ume neng manganak ing babai, at menganak ya king sabsaban. At ala lang pibilyanan king anak, at kebit de ketang sabsaban, ketang mipangakuanan maging kuna para king hari. Sabian da, ita kanung bingut a ita, ya ing bayung bait a hari da ring sablang hari. Metupad ing pangaku na nitang ermitanyo, metupad mu pin king e na asahan paralan. Itang mipangakuanan maging karwahi, megawa yang bangka, misan a aldo ating lalaki, manaral ya kareng dakal a tau, oneng mepagal ya king pamanaral na. At sinake ya keting bangka ban munta king metung a lugar nung nukarin ya makapagpainawa. Sabian da ini kanung talaturu, metung yang propeta, at ya ing hari da ring sablang hari. Metupad ing pengaku na ning ermitanyo, metupad mu pin king e na asahan paralan. Itang metung a mipangakuan nang krus, misan a aldo atin lang pinaku kaya, Bista man ala yang kasalanan, ya kanu ing hari da ring Judio, ing hari da ring sablang hari. Karin na mete at pepakit na ing kayang upaya at lugud ketang krus a ita. Mipangakuanan yang maging trono, metupad ing pangaku nang ermitaño? Wa, metupad. Mu pin, king e asahan a paralan. Ngana ning metung a talasulat, "God does not always respect His promises in the way we anticipate, but respect them He does. God is a gentleman, if ever there was one. His word is utterly reliable. Christmas is a proof of that." God is a gentleman, ngana. Kanita, in traditional British society, ngara, ing aus da kareng karelang aristocrats, gentleman. Aliwa yang aliwa ketang isipan tamu, pero parti ya naman. Mekad king isip tamu, ing metung a gentleman, e ya manasakit babai, paulagan no reng babai, masanting ya mangimut, mapinu, gentleman, nga tamu kanyan. Pero ing metung a matingkad nang basihan ning metung a gentleman, ya pin itang, a gentleman keeps his promises and honors his commitments. Buri nang sabian, he is expected to keep his promises, a gentleman's word. Nya keni ya pu ibat tang amanung gentleman's agreement, nga tamu. Ing gentleman's agreement, ala kong pisulatan, pipagpirman, alang kontratang nanu man, amanu mu, ing amanu yu mu. Nung nanung pikasundu yu, gawan yu. E yu na kailangan ing pipagpirman. Bakit? Because your word is your bond. You are a gentleman. Nya ing Ginu, gentleman ya? Well, at first glance, ali ya. Bakit? Uling mekad, king bie nang Zacarias, bala na e na datang ing paninasa na. Bala na e na datang ing aldo, akit ne ing anak na. At inyang dintang ne ing anak na, mekad isipan na yang manalili kaya king obra na king templo. Pero atin yang aliwang planu ing Dios para king kayang anak. Metupad ing pangaku na ning Dios kaya, mu pin keng paralan e na asahan, kalupa da retang atlung tanaman. Ing pekapanagkat, ing pekamensahe ning tauling diling aldo, ya pin i Juan. I Juan, anting pangakung metupad, anting pangarap a mipaltutu. Fulfillment of a promise and a dream come true. Mekad aliwa mu i Zacarias ing ating makanyan. Anggang itamu ngeni atin tang makanyan. Mapilan la pu kaya kekatamu keni reng ating pangaku a patutuanan, pangaku a pagkapilitan biayan. Metung kareng pekaburi ku pung pelikula, ita pung Lord of the Rings. Itang tatauling dili keng sequel, entitled na The Return of the King. Ating metung a scene karin, rening taung ing aus da karela, the Oath Breakers. Sinumpa la ing makilaban la, pakilaban da ing hari. Pero inyang datang na ing panaun a ausan na nong makilaban, e la mekibat king aus. At mengamate la reng taung areti, pero reng kaladua da, e la payapa. Lipo-lipo la keng metung a lugar. E la mipayapa. Bakit? Uling they broke their oath. Nya pin ing aus karela, oath breakers. Meging payapa la mu, inyang makilaban la finally keng hari. Siguru makanta mu naman, potang e me patutuanan, potang sisiran me ing kekang pangaku, potang sisiran me ing kekang amanu. Nya siguru ing Ginu, ya ing dalan ning kapayapan, ing prinsipi ning kapayapan, ngara. Bakit? Uling tutu ya king kayang pangaku. Atin tang kanya-kanyang pangaku king bie. Mekad deng itamu ngan mebinyag, reng pung kinasal, deng ikami pung miordinan, o maging keng kekang mismung sarili, atin ka naman pangaku. O yan ing mumuna nang panagkat ning kasiam a aldo. Patutuanan me ing kekang pangaku. Promises are made to be broken, ngara. Kalungkut naman nung tutu pin ita. Mayap pang nung promises are made to be broken, ala na kang apaniwalan. Masyadu yang mura ing salita, mura ing amanu. E ka mipayapa nung sira ka amanu. Dream come true, fulfillment of a promise. O yan ing pag-asa, tagimpan, kapanayan, a papalad na naman. Ing pangumbira na, maging tutu karing kekang amanu, pangaku, ing panagkat na naman, ing kayang panagkat ing kapanayan. Dakal kekatamu e tala pa tinggap ding kekatang paninasan. Atin ta pang panayan king bie. O ba't manaya ka pa? Uling mabie ka pag-asa. Ngana ning metung a talasulat, Benedictus is a song of praise that is grounded on hope. Hope is grounded on appreciation of God's action. Nung balu mu ing Dios meging tapat ya king milabas, atin yang basihan ing kekang kapanayan. Dream come true, fulfillment of a promise. Mekad itamung atyu keni, atin tanang dream come true, atin tanang one king bie tamu. I Juan king bie da ri Zacarias, ya ing karelang dream come true. O ika, nanu ing keka? Mekad asawang menakit obra. Mekad anak a meyari king pamagaral. Masakit a kinayap. Kaluguran a apakikitan. Kapamilyang OFW a kayabe mu ngening Pasku. Kapate a akasabi. Utang a abayaran. Atrasung mipatawaran. O ren deng kekatamung sangkan ban idalit tamu ing sarili tang kapurian. At itamu namang manaya pa, e ta pa tinggap ing kekatang paninasan, ing panagkat at paganakan na ning kasiam a aldo, e ka pa isira lub. Ing Dios, tapat ya king kayang pangaku, tutu ya king kayang amanu, gentleman ya. Amen. Talakad tamu para king panalangin ding malda. I Zacarias, pepasalamatan ne ing Dios pauli ning tapat ya karing pangaku na. Mitmung kapanaligan king ganakan ning Dios. Lalapit tala kaya ring pamangailangan tamu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung mamatawad king metung at metung. Bista man mesugat tamu kapanandaman ampon menasakit. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung lugud bista man pigtaksilan da katamu ampon binaliwala. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyapat mayap, anggana ing panyaran da katamu at e aintindian. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyabi king katutuan, anggang pikatulan da katamu at sasakwil. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding mengauna bieng pakamalan tamu, milub na la king pangaku ning alang anggang kayarian. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe da ring kekatang personal a panalangin at kayadwanan, ding kapatad tamung tinggap da ing karelang paninasan, panalangin, kaniting Kapaskuan, mananu na sanang pagkalaman na katamu ning Dios, pusu katmu king kapasalamatan. Itamung manaya pa king kekatamung tagimpan, kapanayan, pangarap, katmuan na la sana ring pusu tamung pag-asa at malalam a kasalpantayanan king kayang planu at kaburian. O mapamakalulu ampon malugud a Dios, saupan mu kaming matatag at mapibabata busal ning kasakitan mi. E kami sana masisira lub, potang milalako kapanayan karing pangaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, reting ain a yayampang mi keka, matula mu la sanang tanggapan, ban king pangatanggap da keka, lubus ming alarinan ing kasalanan, at pangaintuliran ming salubungan kambe ning malinis a pilubluban ing maligayang panyatang ning Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Birhen king sepupunan na kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag at ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na. Ban kanita king panyatang na, dasnan na kaming makabante at manalangin, kabang ding pusu mi maglapo la king kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan, tanggapan mu sana king masala mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian keka ban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu ing malalam a kasalpantayanan king amanu na ning Dios, uling ing amanu na ating laman. Ing amanu a mikatawan tau, ya ing pekasangkanan ning Pasku. Tutu ya king kayang pangaku. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake tayu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing katuparan da ring sablang ula da ring propeta, katuparan ning pangaku ning Ibpa king tau. Mapalad tamu, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pap, thank you po keng O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu sana kekaming manakit bayung sikanan kareting makapagmulala mung kalam king pamakinabang. Anung makananu ming pagmulan ing aldo iti, ing kapagmasusyan king pangabait ning Anak mu, makanyan mi mu naman sanang pangaintuliran kamtan mipnung tula ing alang anggang ablas na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu. Maragul pung kapasalamatan ing ipayabut mi karing migdaun kaniting aldo, ding Apostolado ning Panalangin at Williams Choir. Palakpakan tala pu. Bukas pung abak, ding makatutuk ila ring king Baryo Duat. At itang misang panyalubung king Paskung pangabait ning Ginu, maganap ya pu itang alas 8 ning bengi. Ding magdaun ila ring religious mandated organizations, Bulaon Resettlement Homeowners Association at Bulaon Oval Vendors Association. Dakal pung salamat. Antimurin, andin pung abak, meganap na pu ing kekatamung Secret Santa, ing pamamie tamu kareng igit a mangailangan tamung kaparokya para pang Noche Buena da. Ing reng pung tinanggap a pamilya, 205 recipients la pu. 205, at ing eganaganang linub pung pondo para king kekatamung Secret Santa is 300,000, 309, 303,900. 303,900. Palakpakan tala pu. Dakal pung dakal a salamat kareng pung anggang sinaup at mig-donate para king kekatang Secret Santa. Atin la pung sidyang video reng kekatamung media patungkul kaniti. Salamat po. Thank you. Maraming salamat sa binigay niyo. Mga ngiti na takpan, mahigpit na yakap, kailang pakawalan. Dumaan ang dilim na puno ng bituin sa iyong lilim. Pag-ibig mas naningning. Hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Marami ang nabago, ngunit di ang pagmamahal mo. Marakal pung salamat king binie yu pung grasya kekami pu kasi maragul pung pasalamat pu na kabiayan pung binie yu pu kekami pu, keng pamilya mi pu. Dakal pung dakal a salamat keng pung binie yung ayuda. At least pu makasaup pu kanaku, keng kanakung kabiayan. Thank you pu. Pasalamat ku keng binie yu, keng biyaya kekami. Taos-pusong pasasalamat po sa mga tumulong, nag-donate. Hindi man po namin mababanggit ang inyong mga pangalan, pero rest assured po na kasama kayo sa ating panalangin, sa ating mga misa. At tuwang-tuwa po ang ating mga recipients sa munting regalong hinandog natin sa kanila. Dakal a salamat kareng pung media, king pamag-prepare kanita. E ke pa pu tinggap itang full report, pero king estimate, 190,000 pu ing megamit pondo para kanita, close to 200,000. So, atin tamu pung sobrang 100,000 tree king pung permission da reng kekatamu mig-donate, i-allocate ta no pu retang sobrang pondo king Secret Santa, king kekatamung proyektu para king retablo. Ne pu? Munta la king kekatamung retablo reng sobrang pondo para king Secret Santa. Talakad tana pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne. Ume na kayu mangapnung tula, uling ing Dios tutu ya king kayang pangaku. Salamat king Dios. Grasyang bie kekongan pu.